Guapo! Isula no? Sei in blocco, no? Adia unu selfie. Picche picche!